Gajah kecil, penjaga hutan. Di sebuah hutan lebat, di mana sinar matahari menembus celah-celah dedaunan, tinggal seekor gajah kecil bernama Gimo. Ia adalah gajah paling muda, paling kecil, namun paling penasaran di antara kawanan gajah besar. Setiap hari, Gimo mendengar para gajah dewasa berbicara tentang pentingnya menjaga hutan. Mereka berkata, "Hutan ini bukan hanya rumah kita, tapi rumah semua makhluk, dan kita harus menjaganya bersama." Gimo selalu mengangguk, tetapi dalam hatinya ia bertanya-tanya, "Apa benar seekor gajah kecil seperti aku bisa menjaga hutan sebesar ini?" Suatu pagi, udara sangat segar. Kabut masih menggantung lembut di antara pepohonan. Hari itu, para gajah dewasa punya pekerjaan besar, membersihkan aliran sungai yang menjadi sumber kehidupan banyak hewan. Air sungai itu jernih seperti kaca, dingin dan mengalir pelan membasahi akar-akar pepohonan. Gimo ikut berjalan bersama ibunya. Lalu ibunya berkata lembut, "Gimo, hari ini kau juga punya tugas. Tidak besar, tetapi sangat penting." Telinga Gimo langsung berdiri tegak. "Apa tugasnya, Bu?" Ibunya menunjuk ke sebuah celah kecil di sisi sungai, tempat daun-daun kering sering menumpuk. "Jagalah tempat ini. Pastikan tidak tersumbat. Jika air tersumbat, ia akan meluap dan banyak makhluk akan kesulitan." Gimo menelan ludah. "Baik, Bu, aku tidak akan mengecewakan." Ia berdiri di sana, tegap, bangga, seperti penjaga hutan sungguhan. Pada awalnya, Gimo menjalankan tugasnya dengan semangat. Ia memeriksa celah sungai, mendorong daun-daun kecil yang hanyut, dan mengibaskan telinga setiap kali angin berhembus. Tapi setelah beberapa lama, ia mulai merasa bosan. Suara burung berkicau, kupu-kupu beterbangan, dan aroma buah hutan yang manis semua memanggilnya untuk pergi. Kemudian, tiba-tiba terdengar suara dari balik semak. "Gimo, ayo, main kejar-kejaran!" Itu suara Rilo, anak monyet yang lincah. Gimo menoleh ke arah celah sungai. Ia berpikir sejenak. Tidak apa-apa kalau aku pergi sebentar. Celah ini kecil dan sepertinya aman." Tanpa ragu, ia melangkah pergi, perlahan, meninggalkan tugasnya, meninggalkan tanggung jawabnya. Begitu Gimo pergi, angin hutan mulai membawa banyak daun kering. Daun-daun itu jatuh di sekitar celah sungai dan tertahan di sana. Awalnya hanya satu, lalu dua, lalu semakin banyak. Arus air mulai terhambat. Air mendesak, menekan, berkumpul semakin tinggi. Hewan-hewan kecil mulai gelisah. Seekor musang berlari sambil berteriak, "Sungainya meluap, tepi hutan akan kebanjiran." Air yang tadinya jernih pelan berubah menjadi deras penuh tekanan. Kemudian, bluar! Air meluap, menembus semak-semak, menghanyutkan rumput-rumput, membasahi sarang-sarang kecil. Seekor keluarga kelinci berlarian panik. Burung-burung terbang menjauh. Hutan berubah kacau. Dan Gimo yang sedang bermain kejar-kejaran baru menyadarinya ketika air mulai mengalir di tanah tempat mereka bermain. Rilo berteriak, "Gimo, ada apa dengan sungainya?" Gimo langsung pucat. Ia berlari dengan jantung berdegap kencang. Duk, duk, duk. Sebab ia tahu semua ini terjadi karena ia meninggalkan tugasnya. Gimo tiba di tepi sungai. Ia melihat tumpukan daun raksasa menutup celah itu. Arus air mendorong dari belakang, ingin menerjang lagi.
Gimo memejamkan mata sejenak, mengambil nafas panjang, dan berkata pada dirinya, "Ini salahku, dan aku harus memperbaikinya." Ia menurunkan tubuhnya, menekan tumpukan daun itu. Arus air sangat kuat, mendorongnya ke belakang. Kakinya tergelincir, tubuhnya hampir jatuh. Oh, tidak boleh menyerah." Ia mendorong lagi, dan lagi, dengan seluruh tenaga seekor gajah kecil. Air memercik ke wajahnya, daunnya tajam, tapi Gimo tidak berhenti. Hewan-hewan lain mulai datang. Kelinci-kelinci berseru, "Ayo Gimo, kau pasti bisa." Burung-burung berputar di atasnya. Monyet-monyet berpegangan di dahan. Seluruh hutan melihat perjuangan kecil itu. Akhirnya, dengan satu dorongan besar, brak! Celah itu terbuka kembali. Air mengalir deras ke jalurnya, kembali normal pelan, dan hutan pun kembali tenang. Gimo jatuh terduduk, kelelahan tetapi penuh kelegaan. Ibu Gimo datang menghampiri. Ia melihat kondisi sungai, melihat anak yang penuh lumpur, dan langsung tahu apa yang terjadi. Namun ia tidak marah. Ia duduk di samping Gimo dan berkata lembut, "Gimo, tanggung jawab bukan hanya tentang tidak pernah salah. Tanggung jawab adalah kesadaran, keberanian, dan keteguhan untuk menjaga apa yang menjadi amanah kita, sekecil apapun itu." Gimo menunduk, suaranya lirih. "Aku meninggalkan tugas karena ingin bermain, dan aku membuat hutan kacau." Ibunya menghela haus hangat. "Tugas kecil bisa membawa masalah besar kalau kita mengabaikannya." Gimo mengangguk. "Mulai sekarang, aku akan menjaga hutan sungguh-sungguh, Bu." Sejak hari itu, Gimo benar-benar menjadi penjaga hutan kecil. Ia membantu membersihkan sungai, menjaga jalur air kecil, mengingatkan hewan lain untuk tidak membuang sampah sembarangan, dan belajar dari para gajah dewasa tentang cara merawat hutan. Setiap pagi ketika matahari muncul, Gimo berdiri di tempat tugasnya dan berkata dalam hati, "Aku mungkin kecil, tapi tugasku besar, dan aku akan menjaganya." Dan hutan pun hidup damai. Berkat seekor gajah kecil yang belajar arti tanggung jawab. Pesan moral, tanggung jawab bukan hanya tentang tugas besar. Tanggung jawab adalah kesadaran, keberanian, dan keteguhan untuk menjaga apa yang menjadi amanah kita, sekecil apapun itu.